Kon jrat that nyang jra tuboh, tapi han teuhindar. Jra that le that nyang jra, nyang beuna nyang jra akai juga hana teuhindar nangko. Leupah that le nyang jatuh kira-kira jih pungo. Walaupun istilah nyoe keu lheueh nyoe ka that jai ureuëng pungo lawét nyoe keunimbang ngon jameun. Peunyeubab pungo leupah le nangko. Sang nyoe nangko. Jameun hana that le barang nyang rusak akai manusia nangko. Nah, tapi jinoe leupah that jai nangko. Adak rusak jameun hana that brat, piep rukok sagai nangko. Nah, tapi rusak jinoe leupah rayeuk nangko. Maka leupah jak rayeuk alat nyang peurusak leupah that brat, kemudian juga kira-kira alat nyang peurusak leupah that jai kan. Akibatnya ketimbang ngon teukalon barô, ka le persen meurumpok ureuëng nyang beutôi sidroe jak sidroe nangko, ka le nangko. Akibat daripada nyan mandum penyebab jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 28 dari bawah miyueb baréh nyang keu-lhèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alima annaka la taqbalun nasha al-mujarrada, la taqbalul nasha al-mujarrada, fazawaqaka min zawaqiha ma yashulu alaika firaquha. Alima annaka la taqbalun nasha al-mujarrad, fadzawaqaka min dzawaqiha ma yashulu alaika wujudu firaqiha. Allah memaklumi bahwasanya kamu, hai manusia itu, hana sifeuet manusia bisa menerima peutunjuk dan kira-kira nasihat, nyang nasihat nyang geubri lé ureuëng bri meurupakan adalah payah that bak tateurimong, kalau nasihat nyang geubri nyan adalah al-mujarrad. Artinya, geubri peutunjuk lé ureuëng bri peutunyok keupada geutanyoe, uh sekali payah that bak tateurimong, meunyoe keubeutulan nasihat nyan hana meuikat ngon peue laén. Setiap barang nyang geubri peutunjuk keupada geutanyoe lé ureuëng bri, bak tateurimong meunyoe én han mantong geubi, mantong geubi, mantong geubi, mantong, adalah bak tateurimong agak sedikit payah dan agak sedikit hana parina serius. Oleh karena nyan, fadzawaqaka min dzawaqiha, maka karena nyan neupeurasa lé Allah Taala keupada gata, hai manusia, peue atra neupeurasa min dzawaqiha, daripada segala sesuatu yang memang meuakibat dengan barang nyang ka na bak gata. Akibat geutanyoe udeb neupeurasa lé Tuhan. Lalu deungon neupeurasa akibat nyan teuka teuk bri peutunjuk. Lalu keumudian neukheun, "Bék kamat sikin, kareuna sikin nyan lôt." Eunteuk tamat meujan-jan lôt nangko. "Bék tabuet buet nyan, kareuna bak ujong gata singoh reuloh," meujan-jan meuteumé reuloh nangko. Sama kheun, "Bék peubuet buet nyan hana gét, bék peubuet buet nyan risiko, bék peubuet buet nyan." Tapi hana meuteumé barang nyang kira-kira jih untuk teuhindar geutanyoe nangko. Jadi, dengan karena demikian, andai lheueh barang pih nasihat nyang beureuséh daripada peue nyang tabri hana ék meubah bagaih teurimong, lalu Allah Taala neupeugét sifeuet keupada manusia, "Fazawaqaka min zawaqiha." Neupeurasa teuk geutanyoe peue-peue nyang hak neupeurasa nangko. Umpama jih, neubi, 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 neubi risiko nangko. Keumudian peue atra nyang neupeurasa, "Ma yashulu alaika firaquha." Neupeugét deungon saboh sifeuet neupeurasa barang nyang mudah untuk tatinggai barang nyan nangko. Sehingga peue atra nyang ka troh bak geutanyoe jih neupeuleumah lé Tuhan ureuëng bri peutunjuk, lalu keumudian neupeurasa akibat daripada peue atra nyang geutam, akibat nyang neubi nyan ma yashulu. Artinya, barang nyang bagaih gadôh barang nyan nangko. Hana abadi terus menerus. Inilah sifat nyang neupeugét lé Teungku ateueh beuntuk teujadinya manusia. Keusimpulan, ujong daripada peue atra nyang ka lheueh na bri, ujong peue atra nyang ka lheueh neujok nikmat lé Allah Taala, maka di teungoh-teungoh nyan meuteumé teuk kira-kira jih risiko. Risiko dalam peue atra ka neubri. Dan neubri meuteumé sakét meujan-jan, dan neubri meuteumé susah, dan neubri meuteumé payah, dan neubri meuteumé rintangan. Nyan kira-kira jih antée na ureuëng bri peutunjok eunteuk bék meunan, bék meunan, nyak teuingat nyoe bit. Nyak teuingat beutôi lé ka geupeugah nyan. Teutapi barang nyang neupeurasa lé Tuhan pada geutanyoe, ngon barang nyan kheueh mudah bak tatinggai barang nyang ka geubri peutunjok lé ureuëng laén. Maka meunyoe meunan, bék droe keu hana seumayang. Bék droe keu peubuet salah. Pakon? Kareuna meunyoe hana seumayang, ujong jih pulen. Meunyoe peubuet salah, ujong jih pulan. Nyan nyang meunyangkot deungon singoh. Adapun meunyoe ka peubuet salah, eunteuk idrop. Meunyoe ka peubuet buet nyan, eunteuk malée nyan teungku. Jadi, sama dengan jih buet nyang neupeurasa lé Tuhan nyoe nyang di luwa daripada geutanyoe ingini. Hana taingini barang nyan, tapi kira-kira meunyoe bit tapeubuet, bit ka jai teungku. Hana geutanyoe galak barang nyan, tapi buet tapeubuet, bit rugoe teungku. Maka neupeurasa lé Tuhan barang nyan keupeue? Neujok risiko di ateueh peue atra nyang ka neubri lé Tuhan keu geulantoe nyang bahwa geutanyoe beutateupeue, bék memang bit-bit antée na ureuëng bri peutunjok, han tateurimong teungku. Ini adalah matan alima annaka la taqbalun nasha. Maka kemudian nasihat teuh nyang hana tateurimong, al-mujarrad. Peugah ateueh nama peugah. Lalu meunan peugah bit thée ateueh nama bit thée. Hana taneuk peugah ngon peue atra ujong, maka lôn peugah nyoe, keu lôn peugah nyoe bék tapeubuet, kareuna nyoe ujong. Hana lôn peugah bék ka takeureuja, kareuna nyoe akan risiko. An-nushul mujarradu la yaqbaluhu illa man lam yastahkam fihi hubbul ajilah wal ins bi ladzatiha al-faniyah. An-nashul mujarradu la yaqbaluhu illa man lam yastahkam fihi hubbul ajilati wal insu bi ladzatiha al-faniyati. Peutunjok dan bri kira-kira gambaran, naseuhat dan bri kira-kira bimbingan. Nyang naseuhat nyan tabi lé geutanyoe mujarrad, trok nyan tabi mantong. Nyan la yaqbaluhu, payah that bri naseuhat nyan. Naseuhat tabri beuteurimong lagée bri geutanyoe, nyoe payah that teurimong. Teukecuali na sidroe dua antée geubri peutunjok, na sidroe dua antée geubri kira-kira jih bék akibat geupeugét, yaitu teukecuali na cit kira-kira man lam yastahkam fihi, ureuëng nyang gohlom padum na kokoh pada gobnyan, peue gohlom padum na kokoh jeuet keu memang keu dasar bawaan geuh, hubbul ajilah, dan hana lom bak gobnyan meurupakan jinak deungon lazat jih nyang faniyah. Sidroe ureuëng nyang meuikat ngon buet salah mantong gambaran gasa, gohlom jeuet keu sifeuet geuh. Sidroe ureuëng nyang meungkot deungon buet nyan gohlom padum na teuikat ngon atra nyan nangko. Sama deungon jih, meunyoe ka jirasa lé sidroe ureuëng ban-ban, bék nyak ka peugét buet nyoe, risiko keudeh. Tapi meunyoe ka troh bak tingkat kira-kira jih lagée nyan, bagah. Meunyoe ka ureuëng ka troh bak tingkat keutagihan, nyan han puléh lé nangko. Keucuali geupeurasa teuh nangko. Ngon peue geupeurasa? Risiko-risiko nyang akibat daripada geutham nyoe patot geutham lé ureuëng tham, kareuna nyoe risiko. Adakala abéh sen, adakala idrop, adakala memang gadôh malée, adakala gadôh akai nangko. Nyoe nan ureuëng nyang ka troh bak tingkat nyan neupeuleumah lé Tuhan, bék tapeubuet buet nyan, kareuna ujong risiko pulen. Nyan nyang deuh i donya, demikian pula nyang deuh di uroe akhirat. Ngon dua peue nyoe pih han deuh, sama deungon hana payah peugah risiko, ék muphom, ék teuhindar, teuhindar. Teutapi bak soe nyang payah teuhindar hana payah peugah risiko hadeh, man lam yastahkam. Gohlom kokoh sifeuet nyan, barô keuneuk neuk mulai teujeureumus. Barô keuneuk neuk mulai keuneuk meutujoh keunan nangko. Nyoe bak ureuëng nyoe deungon bagah tahindari, bagah tapeugét ubat dan bagah tacabot, nyoe ureuëng nyoe hana payah peugah peue risiko. Tapi meunyoe ka treb sama deungon jih, payah beumeuikat deungon barang laén, barô item patéh. Óh lheueh meuikat ngon peue laén juga hana item patéh. Nyoe kira-kira jih ka tingkat nyang paleng akhé nangko. Nah, kalau demikian, até tapeugah pakon han item patéh, kareuna buet nyan ka keutagihan. Pakon tapeugah pakon han item patéh, kareuna buet nyan ka jeuet keu tabiat, meunyoe hana meunan hana mangat. Meunyoe hana meuteumé buet nyang lagée nyan, hana seunang udeb, kareuna ka tabiat nangko. Toh cuntoh jih, geutanyoe watée tapeubuet sapeue-sapeue buet, meunyoe hana teuteumé peujra ureuëng bak biôh ujong, hana mangat até. Beumangat até beujra gob nangko. Nak muphom beujra gob nangko? Meunyoe tabloe barang habéh bayeue nyan ka rugoe kira. Kiban jih beutinggai 10 nangko. Nyan ka jeuet keu tabiat nangko. Nyan bak tabi lagée nyan peue laén. Peue leupah na nangko. Tapi barô keuneuk-neuk, keuneuk-neuk, bék, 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 itu na agak mudah. Inilah bahasa nyang dipeugah lé teungku peugét kitab, kemudian tangieng di lapangan, nyoe that nyoe, that-that nyoe teungku. Ha. Meunyoe pih ka tapeugah-peugah hana padit na perubahan, nyoe tanda buet nyan ka istihkama teungku. Ya? Peue istihkama nyan? Aja keu darah, meunyoe hana meunan hana mangat deungoe teungku. Ya, itulah ketagihan nyang lôn kheun teungku. Ha. Wa kana karimut tab'i sahlul qayadi, wa kana karimut tab'i, wa kana karimut tab'i sahlul qiyadi niku. Dan na ureuëng tersebut meunyoe kira-kira gohlom padit na teuikat barang nyan ateueh até, dan gohlom padit na geumeugalak dengan barang nyang tersebut, dan adalah manusia itu mantong dalam posisi karimut tab'i, mantong posisi tabiat akai mantong jroh, dan kemudian ureuëng nyan mantong sahlul qiyad, artinya mantong mudah tatarik niku. Hana that hék niku. Tapi meunyoe ka, ha, nyoe hawa lé ni. Nyan dengan satu-satunya jalan, meunyoe ka brat that, nyan payah meuteumé ujong sigoe niku. Meunyoe hana meuteumé ujong, han leukang gata nyan. Ka brat that baki, bidram dua goe niku. Ban teutroh droe, po troh keudeh, teumah teumbon, teumah mangat. Troh keudeh, beujra bacut niku. Jadi, teukalon peulasana jih, dah lé droe, kan seunang dia deungoe. Jadinya lam cuti. Ngon nyan pih hana ubat lé bakri. Nyan habéh niku. Ha. Kan jrat that nyang jra tuboh, tapi han teuhindar. Jra that le that nyang jra, nyang beuna nyang jra akai juga hana teuhindar niku. Leupah that le nyang jatuh kira-kira jih pungo. Walaupun istilah nyoe keu lawét nyoe ka that jai ureuëng pungo lawét nyoe ketimbang ngon jameun. Penyebab pungo leupah le niku. Kan nyoe niku, ha? Jameun hana that le barang nyang rusak akai manusia niku. Ha, tapi jinoe leupah that jai niku. Ada rusak jameun hana that brat, pih rukok sagai niku. Ha, tapi rusak jinoe leupah rayeuk niku. Maka leupah jak rayeuk alat nyang peurusak leupah that brat, kemudian juga kira-kira alat nyang peurusak leupah that jai kan. Akibatnya ketimbang ngon teukalon barô, ka le persen meurumpok ureuëng nyang beutôi sidroe jak sidroe-droe niku, ka le niku. Akibat daripada sa, nyan mandum penyebab jih.